Cylinder bomni kambop ajok humni akhulat me howai cheplangdet. Party Hill Leader Conference atum pen Diphu Rongkhelan pen Ru Semsonsing Timilberi an ingsamjin pen armu kachejengpon. Diphu Govt Boys Higher Secondary pathu aklam along kethom MAC constituency chingrumpet pen peace rally amei padopon. Rangsali Debor Terang arong along tovar keheno lapen lapu anat kedhirdip dolong kavedet ajok rat atum kesung nang. Karbi Anglong Autonomous Council abarim mate ex-member atum aphan pension kipi pajirpon. Paklangso Ingti arong arat atum pen thurpak pen ring kecheruk asai keklempon. Chithi niphai kep arni, arni kangsam porphai phli apor malom Diphu rongsopi keparlopon Khorsing Terang Memorial Children Park athengno along humni akhulat me kecho howai cheplangdet anpinlo. Cylinder kangbop ajok pensi labangso akhulat me kecho la-anchot kalilang lapu anat khulat along kedo ason armu an sitame angton pen me chopon thailo. Laso along lapu anat scooty humni an sitame chopondetlo. Labangso hem me kechodet akhulat ahemphu labangke Amar Ronghang lapen Priti Rongpipi atum pusi pachinipon. Khulat along hem me kecho pu birta alongsi fire brigade atum tongsekot pen adim aklong an pali dumlo. Alang pen alanglitum sita labangso ame kepamet dun aphan bor-idunlo. Voiphit sitame ame kecho ahir ketangrak ajok angton pen akhulat pensi me chopondetlo. মানে চুপ গৰম কৰিছিলোঁ। হা? চুপ বনাইছিলোঁ। চুপ বনাই আছে? মানে গেছ খতম হৈ গ'ল, নতুন গেছ আনিব গৈছোঁ। অ। তাৰপিছত মই মেচ, মানে লাইটাৰটো মাৰিলোঁ, লাইটাৰ মাৰাৰ লগে লগে জুই ডাঙৰ হৈ গ'ল। তাৰপিছত পূৰা চিলিণ্ডাৰ জ্বলি গ'ল, মানে গেছ ৰখাব পৰা নাই। আমি বস্তা চস্তা ঢালিছোঁ, নোৱাৰিলোঁ ওচৰত। আৰু আমাৰ গেলামাল দোকানো আছে, গেলামালৰ দোকানৰ হিটত চব জ্বলি গ'ল। কেইখন দোকান আৰু কাঠৰ জ্বলিছে? দোকান, দুখন দোকান, দুখন স্কুটি। চিলিণ্ডাৰ কেইটা ব্ৰাষ্ট হৈছে? দুটা। দুটা চিলিণ্ডাৰ। মানুহৰ কিবা ক্ষতি হৈছে নেকি? মানুহৰ মালিকৰ অলপ এইফালে হাত জ্বলিছে অলপ। অ, হাত জ্বলিছে ন? আৰু গাড়ী কেইখন জ্বলিছে? গাড়ী দুখন। গাড়ী দুখন জ্বলিছে। কি কি গাড়ী? পেপ প্লাছ আৰু ডিঅ'। স্কুটি দুখন জ্বলিছে মুঠতে। আৰু বেলেগ কিবা ক্ষতি হৈছে নেকি? বেলেগ ক্ষতিটো একো নাই, মানে খালি দোকানৰ বস্তুখিনি জ্বলিছে আৰু তলৰ ঘৰৰ বস্তু অলপ জ্বলিছে আৰু। ফ্ৰী আছিলে নেকি দোকানত? মালিকৰ নাম? হা? ফ্ৰী আছিলে নেকি? মালিকৰ নাম অমৰ বে। দোকানৰ পৰা একো ওলাব নোৱাৰিলে আৰু? একো নোৱাৰিলোঁ, গোটেই জ্বলি গ'ল। আৰু তোমাৰ নামটো? মোৰ নাম প্ৰহ্লাদ কাকতি। প্ৰহ্লাদ কাকতি। Chithi niphai kep arni anerlo porphai kre-isi apor malom All Party Hill Leader Conference, APHLC atum pen Diphu Rongkhelan pen Ru Semsonsing Timilberi an peace rally mate ingsamjin pen armu kachejengpon asai kedengpon. Kedamtang Chithi niphai phli arni Karbi risim kangtang song throk atum pen Assam Sorkar lapen State Sorkar atum angbong pen isi la monsam mate peace accord chetokponlo. Labangso peace accord kachetokpon labangke Karbi Anglong Autonomous Council along 44 anghoi pabatponpo. Labangso 44 anghoi pen kep anghoi abangke open for all. Laso pen ajok bang akhei aso atum sitame la kep anghoi along pen alanglitum nangchepatedun longpo. Labangke bang akhei aso aphan isi tovar kethopi asonsi mandetlo. Lapen alanglitum laso lamdon chetokpon labangke Sixth Schedule kepaphuk asonsi mandetlo pusi. Lasi laso lamdon kachetokpon alongke alanglitum pen chekroidun thekthe pusi All Party Hills Leader Conference amaiphu J I Kathar pen pachinipon. কাৰণ তাত আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ কথাটো একো কোৱা নাই, অকল কাৰ্বিসকলৰ কথা তাত কয়, কুকিসকলৰ কথা কোৱা নাই, ডিমাচাসকলৰ কথা কোৱা নাই, আৰু হামাৰসকলৰ কথা কোৱা নাই, গাৰো খাচীসকলৰ কথা আৰু জেমি নাগা, ৰেংমা নাগাসকলৰ কথা কোৱা নাই। এইটো নোকোৱা কাৰণটো হৈছে কাৰ্বি আৰু ট্ৰাইবেল, বেলেগ ট্ৰাইবেলসকলৰ মাজত, আমাৰ মাজত হিংসা কৰিবলৈ, কাজিয়া কৰিবলৈ, যুদ্ধ চলাবলৈহে চৰকাৰে এইটো কৰিছে। এইটো আমাৰ ভিতৰে ভিতৰে lake, lam piloma, bidi kanglim lake, bidi kanglim ভিতৰৰ পৰা এইটো বুদ্ধিটো কৰিছে। সেইকাৰণে আমি অপ'জ কৰিছোঁ। আমি এই যিটো ছেপ্টেম্বৰ 4 তাৰিখত এগ্ৰিমেণ্ট চহী কৰা হ'ল, আমি অপ'জ কৰিছোঁ। প্ৰিএম্বলতে মাত্ৰ কাৰ্বি কথাহে কয় আৰু Autonomous state দিম বুলি ক'তো কোৱা নাই, এক্সামিন কৰিম বুলিও কোৱা নাই, কিন্তু চুগাৰ মিলটো বনাম বুলিতো কৈছে, কিন্তু পেপাৰ মিলটো বনাম বুলি কোৱা নাই। কাৰণ পেপাৰ মিল থাকিলে আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহে বাঁহ বিক্ৰী কৰিব পৰা হয়, তেওঁলোকৰ ইনকাম হয়। আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলৰ ইনকামটো বাধা কৰিবলৈ আমাৰ জাগিৰোড paper mill, Nagaon paper mill, Sapatgram paper mill, তুলি পেপাৰ মিল, অশোক পেপাৰ মিল, এই গোটেইখিনি বন্ধ কৰি থৈছে। আমাৰ ট্ৰাইবেল অসমীয়াসকলক আৰ্নিং চ'ৰ্চটো কমাবলৈহে এইটো কৰিছে। কাৰণ তেওঁলোকে কয়, "ভাতে মাৰো না, বাতে মাৰো" বুলি তেওঁলোকৰ কথা আছে। ভাতে মাৰো না, এইটো খাবলৈতো অলপ অলপ দি থাকিব লাগে। এতিয়া 1500 ক্ৰ'ৰ্ছ অলপ খাবলৈ দিছে। কিন্তু তাত কৈছে, "বাতে মাৰো" বুলি কৈছে। তাৰ মানে ইনকাম কৰাৰ ৰাস্তাটো বন্ধ কৰিব লাগে বুলি। সেইকাৰণে এই চুক্তিটো আকৌ ইনকাম কৰা ৰাস্তাটো আকৌ বন্ধ কৰিছে। আৰু 10টা ছিট যে অনা ট্ৰাইবেলসকলক, নন ট্ৰাইবেলসকলক ৰিজাৰ্ভ কৰিছে, সেইটো কেতিয়াও হ'ব নোৱাৰে। তাত ৰিজাৰ্ভ কৰা বুলিতো আমাৰ কাৰ্বিসকলকহে ৰিজাৰ্ভ কৰা বুলি কৈছে, সেইটো কেতিয়াও নহয়। ছিক্স শ্বিডিউলটো পেৰাগ্ৰাফ 20 মতে গোটেইখিনি 100%হে, গোটেইখিনি মাত্ৰ ছিটৰ কথা নহয়, আমাৰ কাৰণে ৰিজাৰ্ভ, কাৰণ আমাক প্ৰটেক্ট কৰিব লাগে। ছিক্স শ্বিডিউল আইনেৰে আমাক প্ৰটেক্ট কৰিব লাগে বুলিহে আমাক ৰিজাৰ্ভ কৰিছে। কি ইয়াতে এতিয়া অনা ট্ৰাইবেলসকলক, বিহাৰৰ পৰা অহা না, বেংগল পৰা অহা, বাংলাদেশৰ পৰা অহা, তেওঁলোকক প্ৰটেক্ট কৰিব লাগে নেকি? তেওঁলোকৰ মিলিয়ন মিলিয়ন তেওঁলোকৰ মানুহ আছে, আমাৰতো মাত্ৰ 5 লাখ, বেছি হ'লেও 5 লাখহে আছে আমাৰ, আধা মিলিয়নহে আছে। সেইকাৰণে এই যিটো ছিক্স শ্বিডিউল ভাঙা হৈছে, সেইটো আমি অপ'জ কৰিছোঁ, ষ্ট্ৰংলি অপ'জ কৰিছোঁ আৰু আমি high court case কৰিছোঁ। Lumbajong MAC constituency lapen Dhansiri MAC constituency lapen Singhason MAC constituency atum chingrumpet pen pini Chithi niphai 10 arni Diphu Govt Higher Secondary pathu aklam along peace rally amei padopon. Labangso peace rally amei padopon along aluhi aman pen CEM Tuliram Ronghang, MP Horensing Bey, Diphu LAC Bidya Sing Engleng, Howraghat LAC Dorsing Ronghang, EM, MAC lapen BJP along klembangphu bangphi atum anta chetongdun. Labangso peace rally amei padopon along Congress pen bang 153 atum Congress pen che-osi BJP along chepa-okdun. Lason thakthak peace rally prekjam constituency along sitame padoponji pusi CEM Tuliram Ronghang pen pherangke atum aphan than pachinipon. Bangso amei meeting along aluhi aman pen kachetongdun atum pen non kacharipon BJP asorkar atum pen rat atum aphan kachingthur asai amo keklempipon alam aputhak than pajirmiponsi ingsamjin pen mei pachunpon. BJP জিন্দাবাদ। বিজেপি জিন্দাবাদ। যাতে কাৰ্বি আংলঙত যাতে শান্তি আৰু প্ৰগতি আৰু উন্নয়নমূলক কাম কৰিব পাৰে, আৰু সেই উদ্দেশ্যৰে আমি সেই কাৰ্যসূচীটো আমি ৰখা হৈছে। তিনিটা সমষ্টিত লগ লাগি আজি আমি শান্তি আৰু উন্নয়নমূলক সভাত আজি পতা হৈছে আৰু আমি ৰাইজক আমি বুজাইছোঁ যে আগন্তুক নিৰ্বাচন আহিছে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে আৰু কি কি কৰা হ'ব আৰু কাৰ্বি আংলং যিটো উগ্ৰপন্থী সংগঠনে শান্তি চুক্তি কৰিছে, কেন্দ্ৰ চৰকাৰ আৰু ৰাজ্য চৰকাৰ কি কি আঁচনি পাইছে, সেই বিতংভাৱে ৰাইজক আমি অৱগত কৰিছোঁ। আৰু সেইটো আমাৰ টিম কাৰ্বি আংলং ফালৰ পৰা আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দল আৰু চৰকাৰ মিলি আমি ৰাইজক আজি এই গোটেইখিনি অৱগত কৰা হৈছে। আজি এই সভাত আমাৰ সাংসদ, লগতে আমাৰ বিধায়কসকল আছে আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কাৰ্যবাহী সদস্য সদস্যাসকল আছে আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি ইষ্ট কাৰ্বি আংলং সভাপতিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলো অফিচ বেয়াৰাৰসকল আছে ইয়াতে। আমি ৰাইজক এই কাৰ্যসূচীতে আমি আজি ৰাইজক বুজাইছোঁ। এই পিচ ৰেলী পূৰা ডিষ্ট্ৰিক্টখনতে হ'ব নেকি? গোটেইখিনি জিলাতে হ'ব, গোটেইখিনি সমষ্টিতে হ'ব। আজি আৰম্ভ কৰিছে, কালিও আমি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডংকামুকামো আছে, চেক বিতৰণৰ সভাত। মানে কাৰ্যসূচীটো আমি গাঁৱত এতিয়া যেতিয়া খেতি চেতি শেষ হৈ গৈছে মানুহবিলাকৰ, গতিকে আমি যিবিলাকৰ সমষ্টিত গৈ আমি আধাৰশিলা স্থাপন আৰু উদ্বোধন কৰিম, যিবিলাকক আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা যিবিলাকৰ আঁচনি লৈছে, সেই আঁচনিবিলাকক আমি যিবিলাকৰ কমপ্লিট হৈছে, কামবিলাক সম্পন্ন হৈছে, সেই কামবিলাক আমি আনুষ্ঠানিকভাৱে আমি উদ্বোধন কৰিম। আৰু যিটো আমি annual action plan লৈছে, সেইবিলাকক আমি আধাৰশিলা স্থাপন কৰিম। আৰু যদি সমষ্টিৰ মাজত কিবা যদি আঁচনি আছে, সেইবিলাক আঁচনি এইবিলাকৰ আমি ঘোষণা কৰিম। প্ৰথমবাৰৰ বাবে আপুনি MACসকল Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency arlo pon angkang Rongsali Daibor Terang arong along tovar keheno lapen lapu anat langroi along kethirthip dolong kavedet ajok laso havar arat atum penang an kesung chetong pon nangkoklo. Aningkanvang sitame rong asor thurpak pensi chek adolong alanglitum cheselam ponlo. Puvoiphit sitame barla apor ahut masa bak arve kethe lang kethe lote labangso adolong ponraipo. Laso ajok laso havar arat atum kedam kevang mate kepar-i aphan alanglitum avarsai avedetlo. Lasi prapjin pen labangso adolong along kethirthip adolong nangkeselam pipon nangji lapen mesen atovar nangselam pipon vekji nangji pusi Rongsali Daibor Terang arong asar pen chenglok arong amekar atum pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri padopon. Boka pen Karbi Longri Abirta Robinson Killing. Lasi non itum aphrang jong MDC arpu kelekji aphan ta apor nanglelo, lasi labangso MDC arpu kelekji alamthe along abangke laso adolong kiani henodak tahai, lasi neli rong gaonbura ahin pen chiningri abangke non chatai alar MDC abang chiningri pon pathipik abangke aplor abangke poka nangkuri pidi asonte nelitum keduk kelak arat ansose alangliphan ahirjume piponji pusi neli gaonbura ahin pen. Non kacharibom BJP sorkar atum pen lapen lapu anat CM Tuliram Ronghang pen kabor-i pon pen ajok Karbi Anglong Autonomous Council along kedo abarim CM, EM, MAC, Chairman lapen Deputy Chairman atum aphan achiklo jonvang bainong kipi ponji mate pension kipi ponji aphan kebor-i pon pen along pini Chithi niphai 10 arni Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along labangso abainong kipi mate pension kipi pon CM Tuliram Ronghang arideng pen ingpu pon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along CM, EM, MP, Deputy Chairman lapen Chairman atum aphan sitame achiklo jonvang abainong pabat pon pu ta alangli pen ningje pon. CM aphan ke 80,000, EM aphan ke 65,000 lapen Chairman aphan 70,000 lapen Deputy Chairman aphan 60,000 an achiklo jonvang abainong pi ponpo pusi CM Tuliram Ronghang pen pherangke atum aphan than pachini pon. নিজৰ পুঁজিৰ পৰা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ member pension আমি বিল পাছ কৰা হৈছে। 2019ত 10 আগষ্টে আমি পাছ কৰা হৈছে। গভৰ্ণৰৰ পৰা এছেণ্ট আহোঁতে 2021, 20 আগষ্টতে এইটো গভৰ্ণৰৰ পৰা আমি এছেণ্ট আহিছে। গতিকে এছেণ্ট অহাৰ লগে লগে আমি তেখেতসকলৰ কাৰণে আমাৰ এই ছেপ্টেম্বৰৰ মাহতে তেওঁলোকৰ যিটো পেঞ্চনৰ পাবলগীয়া টকা, সেইটো তেওঁলোকৰ একাউণ্টত যাব আৰু তেওঁলোকৰ একাউণ্টতে ডিপ'জিট কৰা হ'ব। টোটেল কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ x MAC, EM, CM আৰু chairman, deputy chairman আছে, টোটেল 54 আছে। তেওঁলোকে প্ৰত্যেক মাহত তেওঁলোকৰ একাউণ্টত তেওঁলোকৰ ডিপ'জিট কৰা হয়। আৰু লগতে আমি এবাৰ সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত যিবিলাকৰ MAC, EM, chairman আৰু ডেপুটি চেয়াৰমেন আৰু CM, তেওঁলোকৰ দৰমহাটো আমি ইনক্ৰিজ কৰা হৈছে। MAC দৰমহা 60,000 হ'ব পাৰ মান্থ আৰু EMৰ দৰমহা 65,000 হ'ব আৰু লগতে ডেপুটি চেয়াৰমেনৰ 65,000 হ'ব, চেয়াৰমেন 70,000 হ'ব, CM 80,000 হ'ব। যেতিয়া 60,000ৰ MAC দৰমহা পাব, তেওঁলোকৰ 50%টো তেওঁলোকৰ পেঞ্চনত যিবিলাক এক্স আছে তেওঁলোকৰ একাউণ্টত ভৰা হ'ব। সেই কাৰ্যসূচীতে আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে আমি উদ্বোধন কৰোঁ। মাননীয় সাংসদ MP ডাঙৰীয়া আছে, আমাৰ বিধায়ক বিদ্যাসিং ইংলেং ডাঙৰীয়া আছে আৰু লগতে এক্স যিমানখিনি চেয়াৰমেন পৰা আৰম্ভ কৰি EM, MACবিলাক আজি আহিছে, আহি তেওঁলোকৰ আনুষ্ঠানিকভাৱে আমি উদ্বোধন কৰা হৈছে। 54, সৰ্বমুঠ 54 আছে, 54এ পাব গোটেইখিনি। কিমানকে হেৰি কৰিছে বৰ্তমান যিখিনি? বৰ্তমান তেওঁলোকে 12,500 টকা পাব, তেওঁ পাৰ মাহত 12,500 টকা। কাৰণ আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আগতে 25,000লৈকে দৰমহাটো আছে, এতিয়ালৈকে 12,500 টকা। হয়। তাতে Lakha 22 Sarupathar MAC constituency parlopon angkang Paklangso lakha 1 Langtuk Ingti rong arat atum pen mesen ejoivet kejun alang kelongji aphan alanglitum pen tangka chirungponlo lapen rat thurpak pensi ring pangthir asai sitame alanglitum klemponlo. Kedamtang MAC kilik aphrang phrang sitame laso havar aphan mesen pen kejun alang piponpo lapen kechingthur asai dengponpo pusi MAC kilik ahut alanglitum aphan lamchak chitekanglo. Puvoiphit sitame non MAC kilik jutdet pen aphi ke laso havar aphan lang ejoi mesen pen kejun alang ta pipon thekthedet pen ajok laso havar arat atum pen ningduk chipipon renti. Lasi non kevangsi lang MAC kilik ahut abangke alamchak chipi pera alamchak ateng pensi paplengvek nangji aphansi laso havar arat atum pen choningri padopon. Inghan Langso pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta.